Esas maqsadımız şimdi nedir? Yaşlar arasında qırımtatar tilini populâr bir til yapmağa ve bütün isteklilerge qırımtatar tilini ögrenüv seviyesini belgilemek içün bir imkân yaratmaqtır. Ve kene de ananeviy olaraq biz öz olimpiadamıznı keçiremiz. Olimpiadağa meraq etkeniñiz içün ve iştirak etmege istegeniñiz içün çoq-çoq teşekkür bildiremiz sizge. Çünki studentler olmasa, qırımtatar tilini sevgen adamlar olmasa, olimpiada da olmaz edi. Mutlaqa siziñ iştiragiñiznen olğan bir tedbirdir. Men endi olimpiadada ekinci kere iştirak etem ve men, elbette, öz bilgilerimni teşkermek isteyim, birinciden. Ve men bilesem, bu olimpiadada er öz halqını ürmet etken, öz tilini sevgen insan, talebe iştirak etmege kerektir. Ve, elbette, ğalebe qazanmağa isteyim, er bir talebe kibi. Peki, ana tilimizni biz tap balalıqtan ögrenmege başlaymız. Bugün ise men öz tilimizde öz bilgimi sınamaq içün keldim ve olimpiadadan yüksek neticelerni bekleyim.